Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri, cuma aqşamı künü ve daima olğanı kibi efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa, efirimizniñ musafiri ise Qırımtatarlar Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Qıymetli teleseyirciler, siz de bugün telefon vastasınen yayınımızğa qoşulıp, Milliy Meclis reisine olğan sualleriñizni seslendire bilesiñiz. Rejissörlarımız şimdi telefon nomeranı ekranlarıñızda körsetedir. Bundan da ğayrı, ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde de sualleriñizni yazıñız, men imkân olğance olarnı seslendirmege tırışacağım. Olarnı bekler ekende ise subetimizni başlamaq isteyim. Refat ağa, keliñiz işte subetimizni eñ böyle aktual mevzularnıñ muzakereleri ile başlayıq. Mına, Qırımtatar Milliy Meclis Meclisni, yani qırımtatarlarnıñ yekâne temsiliy organını Rusiye ekstremist olaraq işte qabul etti. Endiden soñ ne olacaq? Ve siz bunı nasıl izatlay bilesiz? Siz de bilesiñiz ve bizim teleseyircilerimiz de bileler, Qırımtatar Milliy Meclisini Meclisine qarşı işgalciler mahkeme davasını başlamışlar. Ve ne sebepten bu da çoq yahşı añlaşıla, qırımtatar milletini soñunacek bile ezmek içün ve boysunduqlarını bile ketirmek içün insanlar işgalcilere qarşı bir türlü fikirlerini açıqlamamaq içün işte Qırımtatar Milliy Meclisini yasaqlamağa tırışalar ve mahkemeler devam ete, aynı zamanda da bunı beklemeyip oradaki kendi kendisine savcı deyen kişi Poklonskaya Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetini böyle durdurdı şekiline ketirdi ve Rusiyeniñ Adalet Bakanlığına teklif etti, Qırımtatar Milliy Meclisini ekstremist teşkilâtlarıñ arasına qoymaq ve böyle bir cedvele kidirdiler. Amma daa bu mahkemeniñ qararı degil. İşte faaliyet toqtatılmış kibi olar bu böyle añlatalar. Amma 25 aprelde mahkeme devam etecek. Mahkeme dediğim vaqıt bunı da insanlar yahşı añlasınlar ki, bu bile adaletni arağan bir mahkeme degil. Bu işgalcilerin böyle insanların aqlarını yoq etmek içün böyle bir alet, instrument. Yani siz körem ki, endi qararnı bilesiz, o mahkemeniñ qararı endi Çünki taqdim kendileri etile. Moskva tarafından bu qabul etilecek qararnıñ Bizge sıñırlarnı kösterdiler. Daa kendileri açqan mahkemeniñ qararı olmaz ögünde faaliyetini toqtatmış kibi olsalar, añlaşıldı ki, Qırımtatar Milliy Meclisi böyle bir ekstremist bir cemiyet olaraq tanılacaq ve Qırımtatar Milliy Meclis azaları ve bütün aslı milliy strukturamızın kişileri böyle şekilde tanılabilirler. Ya bularnı, bu yapqan episi şeylerni böyle bir arağa alsaq, toplasaq, aytmaq mümkün ki, mümkünmi, mına Rusiye qırımtatarlarından qorqa, onıñ içün böyle şeyler yapa? Şimdi Rusiye böyle bir işgalci bir ülke olaraq orada Qırımda hepisiniñ ağızlarını qapatmağa tırışa ve episi sustıqlarını istey ve eger bazıları bile qonuşacaq olsalar da qurur işte Rusiyeni maqtamaq, Rusiyeniñ orada yapqan akimiyetiniñ çalışmalarına işte destek köstermek böyle yapalar ve bu da bundan da başqa hem böyle bizim içün milletimiz içün Qorqunç o ki, aynı zamanda bir taraftan milletimizi ezmek içün tırışalar ve aynı şu vaqıtte da Rusiyeniñ orada bütün bu medeniyetini, kulturasını, rusların adetlerini, dinlerini orada tiklemek içün çoq aşıqalar ve bilesiñiz, Qırım tarihinden bağlı olğan em böyle tarihte em pis bile Rusiye tarafından olğan insanların abidelerini qoymağa tırışalar. Ya da, misal içün, Büyük Katerinanıñ orada abidesini şimdi. planlaştırdılar. Çoq şeerlerde qaçlar yeniden qoyalar. Misal içün, Sudağa kirdigimiz vaqıt, orada bir tögerek, böyle bir yolnıñ tögeregi bar, orada büyük bir qaç qoymaya isteyler. Her bir yerde böyle qırımtatarların böyle kontsertleri olduğı vaqıt da rusların, bilmeyim, olmaycaq bile oyunlarını, digerlerini mahsus bile qarıştıralar. İşte, insanlarımızın ruhu da tüştüğini isteyler. Ya şunı soramaq isteyim, mına anda olğan Meclis azaları şimdi bir risk altında ola bilelermi, risk altındalarmı? Arqadaşlarımız bunı bilsinler ki, arqadaşlarımız dedim vaqıt, bütün vetandaşlarımız, Qırımtatar Milliy Meclis azaları kimler Qırımda, çoqunluq orada Qırımda, olar birisi oradan qıbırdamadı, milletnen olmağa düşüneler, planlaştıralar ve devam eteler. Bazı arqadaşlarımız Qırımnıñ dışarında ediler, olar da şimdi burada işleri biten soñ, misal içün Nariman Celâl, o da şimdi Qırımda. Ebet, arqadaşlarımızın, arqadaşlarımıza qarşı davalar açıla bilir ve arqadaşlarımız çoq büyük riskodalar. Ola bilir, bu rus devleti tarafından olmaycaq yeni bile ağırlıqlar oradaki insanların başına çıqa bilir. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve bilemiz ki, bu mevzunen bağlı bir çoq memleketlerde çoq muracaatlarda bulundılar. Meselâ, Amerika Qoşma Ştatlarında departamentte de bu qararnı işte red etmeleri içün kene de bir muracaatta bulundılar. Yani qırımtatarlarğa nasıl bir yardım kösterecek bu bütün dünya teşkilâtları, aslında, tek laftan ğayrı, sözden ğayrı? Şimdi burada siz kendiñiz söylediñiz ve orada da bütün vatandaşlarımıznıñ kimler Bile diqqat eteler dünya siyasetine internet vastasınen ya da bilmeyim diger bu televizion kanallarınen uydunen qullanıp haberleri varlar. Gerçekten de şimdi nasıl bu 2014-nci sene Rusiye kendi askerlerinen Qırıma girdiği vaqıt bütün dünya qırımtatarlarını qonuşmağa ve qırımtatarlar içün raatsızlıqlarını köstermeye başladı. Aynı şimdi bile dersiñ ki, bu büyük tögeregin ekinci bile seriyası kelen kibi, kene de dünya şimdi qırımtatar milletiniñ keleceğini ve Qırımtatar Milliy Meclisin şimdi bu Rusiye taraftan yasaqlanacağını muzakere ete. Çoq yerlerde qonuşalar, açıqlama yapalar, Rusiyege muracaatlar var, beyanatlar var, amma oña baqmayıp, Rusiye devleti kendi planlarını yerine ketire ve bu sebepten bizler, Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq, diger arqadaşlarım kimler Ukraina tarafında, Mustafa ağamız, bizler şimdi diger ülkelerin cumhurbaşqanlarını, ükümet başlıqlarını Rusiyege qarşı bu Yasaqlamalar ya da sanktsiyalar daa çoq zorlaştığı içün çoq yerlerde ziyaret yaptıq ve yapacaq da ve o yerlerde Rusiyeniñ bu qırımtatarlarğa qarşı yapqan ve qafalarında olğan çoq planlarını toqtatmaq içün Rusiyeye bile derence qarşılıq kösterdiğini isteyik ve bazı yerlerde böyle bir muzakereler endi keçirdik. Ya siz, meselâ, mına Meclis, Ukrainada olğan mına Meclis, bu, bu yapılğan, işte, aqaretlerge qarşı bir de bir cevap azırlaymı? Ya da mında bunı. Yoq, bizim cevaplarımız böyle bilinmiş. Ebet, biz bunı er vaqıt kendilerimizniñ basınlarımıznen ya da siziñ yardımıñıznen, ATRniñ yardımınen bağlı biz böyle insanlarımızğa añlatmaya tırışıyıq. Amma birinciden, eñ önemlisi bu dünya halqara teşkilâtlarına muracaatlarımız ve oradaki yapqan ziyaretimizde yapqan çalışmalarımız ve olarıñ neticelerini körmeye başladıq. Misal içün, bu aftanıñ yigirmisine bir kün böyle Strasburg şeerine ziyaret yapmıştım sabadan. Sabadan erte barıp orada bazı adımları, bazı çalışmalarımızı yapıp. E, biraz tafsilâtlıca tarif Evet, etseñ. geceden Kiyevge qaytmış edim ve bilesiñiz, 21-nci künü orada Avropa Birligi parlamenti tarafından Qırımnen bağlı, qırımtatar milletiniñ aqlarınen bağlı ve Qırımtatar Milliy Meclisinen bağlı böyle bir beyanat qabul etildi ve Rusiyeye çoq bile orada derece keskinlikler kösterildi. Kene de söylemeye isteyim, bazı arqadaşlarımız deyler, soñ ne faydası bar onıñ? Olar söylediler, bular qabul ettiler, digerleri bilmeyim diqqatlarını çektiler. Amma buña tikaran sabır olmaya kerek, biz bu işlernen devam etişimiz kerek, çünki dünya siyaseti öyle alıp barıla, er bir qabul etilgen qararlar böyle bir, evelde de söylemiş edim, böyle taş tolaları kibi işte bu duvarın astına qoyula, qoyula ve büyük bir temel buña köre soñ peyda olacaq ve bu temele bir taraftan bizler esaslanacaq, Ukraina esaslanacaq kendilerimizniñ aqlarımızı qorçalamaq içün. Şimdi Rusiyeniñ bütün Rusiyege diger devletlerin bu çektigi diqqatı Qırımtatar Milliy Meclisi böyle bir cemaat cemiyeti degil. Qırımtatar Milliy Meclisi Qırımnıñ tamırlı milleti tarafından seçim etilgen organ ve iç bir vaqıt bu qapatılmaz deyip böyle qararlar qabul eteler ve Rusiyeniñ rehberlerine bunı bildireler. Amma bular da kendi tarafından, misal içün, bugün Rusiye Cumhurbaşqanınıñ press-sekreteri Peskov böyle bir bildirüv dağıttı, dedi ki, sizler bu qırımtatar milletin aqqında ve qırımtatar milletin Milliy Meclis aqqında qonuşmaya aqqıñız yoqtır, çünki Qırım Rusiyeniñ içinde, Rusiyeniñ toprağı ve bu bizim iç işimiz deyip böyle bir bildirüv dağıttı. Amma bilesiñiz, dünya bunı iç bir vaqıt qabul etmedi ve qabul etmeycek. İnşallah, Qırım yarımada geri Ukrainaya qaytacaq ve o zaman olar yapqan bütün bu cinayetlerine esabını berecekler. Bir sual keldi, Skolko nam jdat, mı bolşe ne mojım, kogda vı nas spasete degen sualge siz şimdi cevap berdiñiz ve Strasburg mına ziyaretiñizge qaytsaq, Aslında mına kimnen körüştiñiz ve daa biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz, Qırım meselesi mına, bilmeyim, belki bu sanktsiyalarnı daa da böyle yükseltmek kerek, çünki mına sual keldi, onı seslendirmek isteyim. Почему мировое сообщество не введет санкции против России в виде того, что не отключит систему SWIFT? Может ли Меджлис инициировать это, так как это будет сильным ударом для Российской Федерации? Biz bu arqadaşımız şimdi yazılı olaraq söylegen fikirini ya da teklifini biz er bir yerde seslendiriyik ve soñki menim bu Strasburgda yigirminci aprelde eki kün evelsi olğan böyle bir brifingde men eki bu Halqara toplum tarafından eki adım qalğanını Rusiyege qarşı açıqladım. Birincisi, bu çoq zor bunı yerine ketirmesi, eger Batıdaki bütün bu ülkeler Rusiye tarafından bazarğa çıqarılğan, satılğan bu petrol ya neft satılmasına em em azı bir yarım sene sabır etip de onı satına almasalar, Rusiye aman bir kereden çökecek kibi, çünki şimdi Bu ağır durumda, çünki yasaqlamalar, sanktsiyalar Rusiyaya şimdi çoq qarşı çalışa da ve Rusiyeniñ eñ önemli geliri bu neft satılmasından ve gaz satılmasından. Gaz şimdi ne qadar olsa da Avropa ülkeleri azlaştırdılar, amma neft Avropa ülkelerine Rusiyeniñ nefti ucuzca kele diger ülkelerden baqtığımız vaqıt. Ebet, bunı yapması zor, amma Biz bunı açıqladığımız vaqıt öyle añlatmaya tırışayıq ki, ne qadar şimdiki yasaq, Rusiyeniñ yasaqlama masrafları böyle çoq büyük da körünse, amma Rusiyeniñ tarafından daa olacaq böyle basqınların gelecekte masrafları da çoq büyük ola bilir deyik. Açıqtan söyleyik ki, Rusiyeni şimdi toqtatmasaq, Rusiye tarafından belki diger ülkelere qarşı savaş da başlana bilir. Allah köstermesin. Bu şimdi Rusiye yapqanını yigirminci asırda Gitler, bu Almaniya tarafından yapılğanına o qadar çoq yaqın ki, ve o vaqıt da bazı ülkeler birleşip Gitlerni toqtatmaya becermediler ve soñ Ekinci dünya savaşı başlandı ve Ekinci dünya savaşında eñ azı 60 milliondan ziyade insanlar öldürildiler. Ve şimdi Rusiye tarafından da böyle bir savaş başlana ola bilir deyip bu fikire ketirmeye tırışıyıq. Bu böyle bir fantazi, böyle bir uydurma degil. Çünki Rusiye daa toqtamadı. Ne qadar şimdi Rusiyeni bile bir tertipke çağırsalar da, amma Rusiye bunı qabul etmey. İşte mana qırımtatarlara basqınlar ya da bilmeyim Siriya, Suriyedeki yapqan bütün oradaki bu cinayetler ya da bilmeyim diger ülkelerni bir-birine qarşı bile canlandırğanı, misal içün Ermenistan ve Azerbaycan ekisine de silâh sata. İşte bu birincisi. Ekincisi, sanktsiyalardan, arqadaş doğru söyledi, bu bank sisteması SWIFT. SWIFT degeni işte er bir ülkeler, er bir ülkedeki er bir banklar dünya banklarınen böyle bir elektron şeklinde bağlılar ve insanlar ve bu banklar kendi faaliyetlerini alıp bar çalışması içün bu banklar eger bu sistemada olmasalar, oları kesseler bu sistemadan, o zaman dersiñ ki, bütün bu ülkeniñ Bu finans sisteması tap bu yigirminci senelere kele toqtay. Ve yaqın tarihimizde böyle sanktsiyaları İran devletine qarşı alıp barmış ediler. Bilesiñiz, İran devleti şimdi kene de bile bir tögerek masalarınıñ içinde diger ülkelernen beraber çalışmağa başladı. Rusiyeni buna mecbur etmege kerek. Amma Rusiyeniñ de daa çoq küçleri bar. Arqadaşlarımız bunı da bilsinler. Böyle söylemesi, bıraqması men de kimerde qolay. Em kerçekten de em aqqımız bar. Neden bunı yapmaysıñız? Neden böyle yapılmay? Amma çoq ülkeler kendi menfaatlarını düşüneler da ve ne qadar birlikte çalışsalar da, Putin bu bazı farqlıqlarını çoq böyle aqılca qullanmağa tırışalar. Ve işte, amma kene de Allaya şükür, Avropa ülkeleri daa birlikteler. Ve şimdi yazda Rusiye, Rusiyeye qarşı yapılğan bu yasaqlamaları ya da sanktsiyaları alıp taşlarlar diye böyle düşüne edi, amma şimdi köründi ki, mana menim de soñki ziyaretim ve orada körüşmelerim onı kösterdi ki, Rusiye bu sene Sanktsiyaların içinden çıqmacaq. Sanktsiyalar bu sene devam etecek. Gelecekte baqarıq. Elbette, men, bizimce de sanktsiyalar Qırımnıñ işğalden qurtulmasından, yani evel red etilmemesi kerek. Diger meselelerge keçsek bile, kene köremiz ki, Qırımda kün-künden vaziyet daa da ağırlaşa ve kün-künden qırımtatarlarına em de diger millet vekillerine Olğan repressiyalar, aqaretler, horluqlar devam ete. Mına, meselâ, jurnalistika meselesini alsaq, bilemiz ki, yaqınları, işte, Qırımda çalışqan jurnalistlerniñ evlerinde tintüvler keçirildi. Siz buna nasıl bir izaat bere bilesiñiz, ne içün bu insanlarnı sustırmaq isteyler ve böyle şeyler yapalar anda şimdi? Şimdi baqıñız, işğalcilerden, işğalciler aslında neden saqınalar ve neden qorqalar? Birinciden, böyle birlikte çalışqan insanlardan çoq qorqalar ve oları yoq etmek içün ya da olarıñ faaliyetini soñunacek bitirmek içün bütün areketlerni alıp baralar. Mana, Qırımtatar Milliy Meclisi qorqutmağa olmadı, satın almağa olmadı. Ebet, bir-eki kişilerimiz satıldılar, adlarını da şimdi söyleyebilirim, Remzi İlyasov, Zaur Smirnov, Refat Gafarov, bu arqadaşlarımız açıqtan-açıq işğalcilerniñ tarafındalar ve Qırımda ne qadar er gün bile basqınlar olsa da, aslı ağızlarını açmaylar. Birisi demedi, neden bu insanları siz gelip sabadan evlerinde böyle araştırmalar yaptıñız, neden buları hapiske bıraqtıñız? Sayın Müftiyimiz de işte akimiyetniñ tarafında, o da bu insanlarğa o qadar aqsızlıqlar kösterildiği vaqıt, o da ağızını açmağa endi becermey ya da başqa bir sebeplerden susıp qaldı. Amma diger meclis azalarımız böyle insanlarnen beraber olduğı sebebinden işte meclisni yoq etmek içün soñki qararlarnı almağa tırışalar. Bu birincisi. Ekincisi, Kendi bu olğan oradaki bütün bu olaylarnı digerlerine bildirgen insanları da susturmağa oradaki işğalciler çalışalar. Bular kimler? Jurnalistler. İşte mana bu geçen künleri Nikolay Semena, Leniyar Abibulayeva, Nikolay Semena aslı Qırımda bile belgili bir jurnalist, şimdi 62, 63 yaşlarında, kendisi de pensioner endi, emekli. Ve o qadar orada yapqanı da bir şey degil, amma adam. İşgalini qabul etmedi. Orada büyük avtoritesi bar jurnalistlerin içinde. İşte orada kendisi olğanı sebebinden onı daa çoq bile düşürmege tırışalar. Leniyar Abibulayeva genç bir qızımız. Men bu qıznı çoq yahşı bilem de, çünki evelde biz daa evelden Qırımda yaşadığımız vaqıt onıñ babası Reşat ağamız bir köyde östük ve men Reşat ağam genç olduğı vaqıt Küçük bir bala olaraq men onıñ toyunda olmuş edim de, o toydan soñ işte Leniyar peyda oldı. Deycegim, bu qızcıqnı men balalığından bilem, onıñ balalığından bilem. Ve şimdi böyle çoq böyle tanılmış bir bilgili foto böyle bir ustacı oldı. Çoq iyi, çoq sergilerde qazanmış böyle bir usta kendisi. İşte onıñ da evine keldiler, onı da sorumlarğa alıp bardılar FSBge. Zair Akadırov da bar edi. Zair Akadırovnıñ evine keldiler, kendisi yoq edi, amma ana, babalarını qorquttılar. Ruslana Lümanova degen bir jurnalistimiz, onıñ da evine keldiler. Daa bazı ukrain jurnalistlerine keldiler, daa episini bilmeyik. Yedi kişiniñ evlerine kelip, oları işte çağırıp, saatlernen sorayıp, Nikolay Semenega qarşı bu dava, işte, mahkeme degil de, bu kriminal dava açtılar. Onı, eger o, olar qabayatlağan maddelere köre, eñ azı Nikolay Semenağa bir üç, beş yıl qapata da bilirler, eger bunı soñunacek böyle kendilerini alıp barsalar. Añlaşıldı, bu episi uydurılmış. Amma bir taraftan, işte deyim de, Meclisni yoq etmek ve aslı bir qurulışlarnı sanadan silmek ve jurnalistlerniñ de ağızlarını soñunacek qapatmaq. Yazıq, kerçekten de yazıq ve bunen da bitmey şimdi olğan ep vaziyetler. Bilemiz ki, Hizb ut-Tahrir işi boyunca daa eki dane qırımtatar balasını işte Şimdi o qadar aradılar. uyduralar ki, baqıñız, men mahsus şimdi bu Em de özüm Ahtem yazılı Çiygozge olduğını olğan da, men bir kere arqadaşlarımıza hepisiniñ isimlerini, çünki vaqıt olmay böyle er vaqıt hepisini hatırlamağa, Amma hepisiniñ ana-babaları bar, yaqınları bar, qorantaları bar, balaları bar, apayları bar. Ve men şimdi bütün bu oradaki toplumımızğa şimdi on üç dane, on üç dane hapiste olğan insanlarımızı hatırlatmağa isteyim. Mana soñki eki dane vetandaşımız, 23, 24 yaşında olğan Refat Alimov ve Arsen, Arsen Ceparov. On sekizinci aprelde oları evlerine kelip bu Qızıltaş qasabasında, Yaltanıñ yaqında, olar da kelip, oları aldılar ve tünevin olarğa eki ay qapalı rejim berdiler. Ve evelde on bir dene arqadaşımız bar edi, bularnıñ da eki denesini qoşsaq, on üç dene oldı. İşte, baqıñız, bular kimler, Refat Alimov, Arsen Ceparov, on sekizinci aprel 2016 senesi bular qapatıldılar. Olardan soñ başqa Bularnen başqa sekiz dene aynı bu Hizb ut-Tahrir teşkilâtınen bağlı degen böyle vetandaşlarımız, Ruslan Zeytullayev, 23 yanvar 2015 senesi qapatıldı, Nuri Primov, 23 yanvar 2015 sene, Rustem Vaitov, 23 yanvar 2015 sene, Ferat Sayfullayev, 2 aprel 2015 sene ve Emir Üsein Kuku, Enver Bekirov, Müslim Aliyev, Vadim Siruk. Bular hepisi on birinci fevral 2016 senesi qapatılmış ediler. İşte, olarnen da beraberlikte şimdi bilesiñiz, 29 yanvar 2005 seneden başlayıp Ahtem Çiygoz, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini, ve Ali Asanov, on beşinci aprel 2015 seneden berli qapalı, ve Mustafa Degermenci, Yedinci mayıs 2015 sene. Bu on üç dene arqadaşlarımız hapisteler. Bularına, bularnı qabaatlamaq içün daa çoq insanları bile varıp evlerinden çıqarıp, poliske ketirip, olarğa basqın yapıp, bularğa qarşı olar böyle açıqlama yaptıqlarını istediler. Çoq sağ olsunlar, insanlarımızın yüzden 99-ı ne qadar basqınlar olsa da, birisi bile bu insanlarımız içün bile yaman şeyler söyleme, olmaycaq şeyler söylemediler. Amma arada bir eki dane böyle işte bunı dayanmağan insanlar da peyda oldılar ve bazıları uydurdılar. Bu insanlarımızı oradan çıqarmaq içün bizler becerdigimizi alıp barayıq burada, amma añlaşıldı ki, mahkemeler, işte Rusiye mahkemeleri. Geçmeyecek, bu bize çoq zor olacaq ve çoq zor körüne, amma o yanda nasıl olacaq, işte çalışmamız kösterir. Refat ağa, mına siz bu 13 insannı şimdi, 13 insandan ibaret olğan cedvelni seslendirdiñiz ve belki men, menim adımdan şimdi bir emotsional bir sual kelecek, çünki mında da sualler kele ve men olarnı bir yerge toplamağa tırışacam. Baqıñız, ne içün mına Ukraina, yani bu vatandaşlarnı Ukraina nı qorçalağan vatandaşlarnı şimdi qorçalamaq içün iç bir şey yapmay. Bundan da ğayrı, mına yahşı da Meclis teşkil etti bu ablokanı da, Ukraina tarafından da Qırımğa qarşı bir sanktsiyalar işletildi, kirsetildi. Yani bu, eger de Öyle bu degil, ablokağa Gülsüm qadem, öyle degil. Belki Ya ne içün bir şey yapmaylar bizni tamam, qorçalamaq içün? Amma ne içün bir şey yapmay dediğiniz vaqıt, o zaman söyleyik ki, ne yapılacaq edi de yapılmadı. Ne yapılacaq edi de yapılmadı. Mesela? Tanklara oturıp belki sıñırdan keçip varıp Aqmescitten oradaki bütün bu içeriden oları çıqarmaya kerek edi. Ya uçaqlarnen varıp bombalamaya kerek edi, becermediler. Eñ azından mına qırımtatarlarnıñ tamır halqı qanunı ale daa Ha, o qabul başqa mesele. O etilmedi. zaman bu insanların Yani içün bu degil qadar de direkt az. degil de bu qanunları. Oların etrafında bilesiñiz çalışmalar kete. Amma bu insanlar da bile unutılmadı ve bıraqılmadı. Şimdi mana misal içün men bugün bir toplantı biz keçirdik Ukraina Dış iş bakanlığınıñ binasında, ofisinde. Bu bizim orada bir 13 dene degil de, amma 9 dene, çünki daa devam etmege kerek, 9 dene bu kişilerimizin fotosuretleri orada bu duvarlarda boş degil de, bu baqqan oturğan yerinde ve bütün oraya gelen büyükelçiler, digerleri er vaqıt keldikleri vaqıt qırımtatarların bu içerideki olğan orada bizim olarnıñ qolundaki olğan esirlerimizin fotosuretleri bar. Strasburgde bu insan aqları komissar Nils Mujniyeksnen qonuştığım vaqıt o maña dedi ki, tünevin biz burada komitetlerde Qırımdaki durumnı baqtığımız vaqıt men Çiygoz ve onıñ yanındaki olğan eki arqadaşını seslendirdim ve burada biz bularnı da qurtarmaq içün işte becerdigimiz qadar qolumızdaki olğan bu aletlerni qullanmağa tırışayıq. Amma bunı da açıqtan söylemege kerek, bu bütün cinayetlerni toqtatması içün bir ilâc bar. Bu Qırımnı işğalcilerden boşatmaq. Qırım kene de azat olsa. Ondan Bu başqa bir birinciden ilâc yoq. Ukrainanıñ borcu degilmi? Çünki bu onıñ Tamam, territoriyası. Ukrainanıñ borcu. Ukraina bunı bugün becerecekmi? Men şimdi geçen aftaları Donetsk, Lugansk tarafqa, Donetsk vilâyetine barıp baqtım. Orada sıñırlar, orada yıqılmış, yanmış evler, orada ölümler, on biñden ziyade ölümler. Orada savaş kite, Ukraina bunı toqtatmay olmay, becermey. O sebepten burada bunı doğrusını söylemege kerek, bugün Ukraina bu qadar böyle dayandığı ve becerdiği qadar Rusiyeni toqtatığınıñ sebebi, Ukrainanıñ yanında ya da Ukrainanıñ ardında bu diger ülkeler barlar, halqara cemiyetler barlar. Amma onı da, er, er vaqıt biz bunı muzakere eteyik de, onı da bilmege kerek ki, bu diger ülkelerin tarafından Rusiyeye daa çoq ziyade qarşılıqlar kösterilse edi, oların içinde bu yasaqlamalar, sanktsiyalar, o vaqıt Rusiyeni belki bu uquq sıñırlarına qaytarması ola bilir edi. Bugün yeterli degil. Çünki bu dünya siyaseti. Şimdi bunı da açıqtan söyleyik de, o vaqıttaki arqadaşlarımız, em birinciden Qırımdan, bir vaqıt birinciden ümütni iç coymağa keregi yoq. Çünki adalet ille qazanacaq. Bu tarihte öyle edi, böyle de olacaq. Bu birincisi. Suvup oturmağa birisiniñ aqqı yoqtır. Kene de şimdi bu meydana çıqtıqlarını çağırmayıq, amma oradaki işğalcilernen işbirlik yapmasınlar, namuslıqlarını saqlasınlar. Bizler burada kendi aktivligimizi iç azlaştırmacaq. Bu hepimiz yapqanları ille bir neticeye kelecek. Ve işte buña çalışmaya kerek. Amma yarın öbür kün da işte biz qapıya urduğımızdan ya da bilmeyim ayağımızı oynattığımızdan aman bu bütün meseleler çezilecek, yazıqlar olsun böyle degil. Dünya siyaseti böyle tez olmay. Amma soñu hayırlı olacağına iç bir türlü şübe yoq. İnşallah öyle de olur, biz de öyle tüşünemiz, amma mında mına meraqlı bir sual keldi ve şunı da aytmaq isteyim, rus vatandaşları yaza, ne içün Refat ağa Çubarov rus tilinde ayta, bizge işte bizni qorqutamı, bizge yaman bir şeyler aytamı Rus dep. tilinde aytam dey? E, rus bir dane İvan degen bir adam Yoq, öyle tatarca, şeyler ayta. qırımtatarca dese. E, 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 qırımtatarca ne içün siz aytasız, bizni qorqutasızmı dep aytalar. Rusça yazamı yoqsa ukraince yaza? Rusça yaza, elbette. Нет, если там нам написал один из наших слушателей, что Рифат Чубаров говорит на крымско-татарском, да. и неужели он нам угрожает или говорит какие-то иные неприятные вещи? Нет, конечно, я когда-то же должен говорить и на родном языке, и, и, и многие люди, которые нас смотрят, они тоже имеют право воспринимать информацию на родном языке. Поэтому здесь надо находить золотую какую-то середину. Нет, абсолютно. Любой из вас может проверить любую передачу на крымско-татарском языке. Наш всегда принцип был такой, и наши правила, они неизменны. Все то, что мы говорим, даже без камер, без телевидения, это абсолютно такого содержания, которое можно немедленно выложить и в открытой прессе, и, и в открытом эфире. Тем более, если я говорю на камеры, я, может быть, просто говорю немного эмоционально. Суть всего того сказанного, если буквально несколькими словами на русском языке, чтобы было уже понятно всем, то, что международная политика, к великому сожалению, не делается такими скорыми темпами, как нам хотелось бы, но мы все максимально должны содействовать тому, чтобы справедливость восторжествовала. Те, кто живет в оккупированном Крыму, они должны максимально сохранять себя, своих близких. Они не должны идти на сотрудничество с оккупантами, они не должны укреплять оккупантов на нашей земле. Мы со своей стороны здесь, на материке, не, не будем э, ни в коей мере снижать нашу активность, а думаем, как бы ее больше еще усилить. Я знаю, что в мире есть очень много лидеров стран, которые в силу, силу объективно существующих у них причин, они также нацелены на то, чтобы возвратить Россию в рамки международного права. Я могу сказать более открыто, ряд лидеров, э, и это, с моей точки зрения, политики высокого уровня, они думают прежде всего не о своих личных политических интересах, не о предстоящих выборах. Они думают о будущем своих государств и своих народов. Они, может быть, не думают так, как мы хотели бы каждый день о крымских татарах, о Крыме, об Украине, но думая о будущем своих народов, они знают, что эту безопасность им можно обеспечить, только возвратив Россию в рамки международного права. Соответственно, наши цели и задачи совпадают полностью, и это помогает нам сейчас выстоять, Украине помогает выстоять перед одним из наиболее э, сильных в военном отношении государств России. И другой, с другой стороны, э, уровень санкций, с нашей точки зрения, должен быть максимально э, увеличен для того, чтобы Россия быстрее отошла на исходные установленные международным правом позиции. Вот здесь у нас пока не хватает наших возможностей, наших сил, но мы на это нацелены, мы работаем. Sağ oluñız, Refat ağa, sualler kele, olarnı da seslendirmek isteyim. Mına, вам что-то обещали в новом кабинете министров или с крымскими татарами депутатами не привыкли считаться? Kerçekten de ne içün yañı akimiyet teşkil oluna ve anda iç bir qırımtatarı yoqtır? Ну, öyle degil. Qırımtatarlar bar. Misal içün e, informatsion baqanıñ yardımcısı Emine Ceppar, e, baqan yardımcısı, заместитель министра. E, maşallah, hayırlaymız. Tamam, o sebepten bu birincisi. Ekinci, bazı tekliflerimiz gerçekten de yerine kelmedi. İnşallah kelir. Şimdi burada bir bazarlıq degil. Men böyle sualleri bir taraftan e, peyda olğanlar, peyda olğanına e, olğanını qabul etem. Çünki insanların aqları bar. Amma e, maña köre eñ önemlisi buradaki e, bizim yapqan e, milletimizi e, e, qorçalamağa e, yapqan adımlarımız, Qırımnı işğalcilerden boşatma, boşatma adımlarımız, buradaki Ukraina devleti tarafından e, istediğimiz qadar destek etilse, menimce bundan büyük bir yardım yoqtırdır. Misal içün bugün bizler e, Ukraina Tış Bakanlığında bir toplantı keçirdik, e, baqannen ve onıñ yardımcılarınen beraber ve bütün bu kelecek e, yaz, küz içindeki tedbirleri qonuştıq. Ne yerde Mustafa ağa olacaq, ne yerde men olacağım, ne yerde Ukraina büyükelçiliklerinen beraberlikte. Ve soñunda biz böyle keliştik. Bu bütün çalışmalarımızı Daa derence alıp barmaq içün, yetiştirmek içün, ebet, burada bir-eki dene daa mütehassisler kerek. Şimdi qırımtatar gençleriniñ arasından eki-üç kişini biz saylacaq. Bu işler devam ete. Amma bazarlıq yapmayıq biz. Çünki bazarlıq bizim içün degil. Bazı yerlerde adamlarımız buña emin olsunlar, bazı yerlerde kerek olsa, Cumhurbaşqanınen olmasa da, amma onıñ eñ yaqın yardımcılarınen kerek olsa, bu olar qazandığı ters sözlerini de betlerine söyleyik ve kerek olsa bazı yerlerde qapılarını da urıp çıqayıq. Amma burada bütün bu bağları bir kereden kesmesi yoq ve onı da biz iç düşünmeyik, çünki Rusiye kibi böyle bir qocaman ve askeri tarafından çoq küçlü olğan bir devletini milletimize qarşı yapqan adımlarını toqtatmaq içün bizim bütün etrafımızda dostlar oluşı kerek ve birinci dost kendimizin devletimiz, Ukraina devleti. Bilemiz ki, kerçekten de, belkim, Ukrainağa qırımtatarlarnıñ yardımı ile mına daa da küçleşmek kerek. Çünki, bilemiz ki, böyle sözler yürsetilgen edi, mına Herson vilâyetini qırımtatar cumhuriyeti dep yapmaq. Ve köremiz ki, yaqınları, işte, Novoalekseyevkada, Geniçesk rayonında bir çoq teraktlar olıp keçe. Yani, siz bunı, bu vaziyetni anda destabilize etmek, siz, sizniñ tüşünceñizge köre, kimniñ işi? Ne içün bu yapıla? Belkim o, o territoriyanı küçlendirmek, qırımtatarlarnıñ ğa bermek. Şimdi baqıñız, bir eki-üç afta içinde, men şimdi hatırlamayım, bu birinci araba patlaması ne vaqıt oldı edi, men Litvaniyada edim allem o künleri. Bir eki afta oldu. Eki afta olmuştır. Baqıñız, bu Novoalekseyevka qasabamızda araba patladı ve terakt. Ve yazıqlar olsun, orada bir kişi de öldi. Aslı bağlı degil, bir kişi velosipednen yürdiği vaqıt, işte o, o vaqıtte bu patlama oldı ve bazı insanlar da yaralandılar, ağır yaralandılar. Ondan soñra eki kün evelsi Geniçesk şeerde gecesi orada da bir patlama oldı, işte bir tükâna qarşı ateş açtılar bu minanen. O da çoq büyük patlama, mahsus terakt, qorqutmaq içün insanları. Bunen de berber miting olıp keçti anda işte. Bugün, bugün Geniçeskte bir patlama olmasınıñ yolunı toqtattılar, çünki bir araba orada bu patlacaq şeylernen, on kilo şeyine, plastidnen, bugün onı vaqtında taptılar ve bu, Allaya şükür, bu patlama endi patlamadan, bu qorqudan vazgeçtik. Aynı zamanda Çonğar qasabada oradaki bazı Bu yerli siyasetçiler miting keçirdiler ve bu mitingniñ ardında kimler olğanını da biz çoq yahşı bileyik. Bularnıñ etrafında epimiz çalışayıq, amma bunı söylemege kerek ki, arqadaşlarımız da bunı çoq doğru añlasınlar. Nasıl bazı yerlerde bizim aramızda çeşit türlü fikirli insanlar olalar, aynı diger toplumların içinde de çeşit türlü fikirde insanlar olalar. Bizim içün eñ önemlisi, bize qarşı insanlar olmasınlar. Qarşı olğan insanlarğa, ebet, biz olarnı toqtatmaq içün çalışmalarımızı alıp barayıq. İnşallah, bu patlamanı yapqanları da bilinir. Amma añlaşıldı ki, bu patlamalar Rusiyeniñ meraqına, Rusiyeniñ qol taraf, Rusiyeniñ tarafından ola bilir. Çünki orada bir kereden Oradaki yerli insanları qorqutmaq, em qırımtatarları, em diger milletleri. Orada bizim blokadanı devam etken bütün bu bizim initsiativalarımızı toqtatmaq. Oradaki yaşağan milletke qırımtatarlarınen, qırımtatarlarğa qarşı duyğular aşlamaq. Çoq maqsatlı bu yapqan patlamalar. Amma işte böyle ağırlıqlar da ögümizde ola bilir. Savaş kite. Rusiye Ukrainağa qarşı eki sene evelsi savaş açtı ve bu savaşnı toqtatmay. Çeşit türlü formalar, formalarda ola. Savaşın öyle bir formaları bar ki, misal içün Qırımda Millet degen bir telekanal açtılar. Oradaki bizim vatandaşlarımız, çalışqan insanlar Qırımda ne qadar cinayet olsa olsun ağızlarını açmaylar. Amma sabadan aqşamadek Refat Çubarov, Lenur İslâmov, Mustafa Cemilev ya digerleri, ya digerleri. Bütün yalanları olarnı qullanalar, qoqla kibi. Yarın bir gün biz olarda gene de milletimizden birleştirimiz vaqıt bu qoqlalar ne yapacaqlar? Bunı düşünmeyler. Bu savaştır. Aynı zamanda bilmeyim, tünevin gazette oquyıp, oqumaya, oqudım, 2 sene içinde Rusiye devleti qırımtatar milletiniñ bütün bu sotsial problemalarını çezmek içün, evler, bilmeyim, mektepler qurmaq içün 10 milliard ruble, ruble para qullanmış. Bunı dollarğa çevirsek, şimdi hatırlamayım, 121 mi, 141 mi, balaban million, million dollar yapa. Bu çoq büyük bir para. Añlaşıldı ki, bu paralar aslıq masraf etilmedi, aslıq qullanmadı, amma Ukraina zamanından başlanğan ve bitirilmegen işte çoq qatlı evler, bazı diger böyle bir qurucılar, olarnı bitirip, biz yaptıq deyip kösterirler. Bu da savaş, bu da savaş. İşte er bir yerde bizlerni yoq etmek içün Rusiye çeşit formalarda savaşlar alıp bara ve bize bunı yahşı etip añlamaya kerek. Kene de qaytsam sualine, bu Herson vilâyetinde Qırımtatar Cumhuriyetiniñ olması imkânı barmı aslında? Biz bıraqmız. Orada Qırımtatar Cumhuriyetini istemedik. Biz dedik ki, orada Qırımğa çoq yaqın sebebinden bu Qırımnen bağlı devlet bu idare ofislerini ya da qurulışlarını yerleştirmek içün Herson vilâyetiniñ bazı ekimi üç rayonı vaqıtnacek Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ sıñırlarına gidirilsin da ve bu Qırım Avtonomiya Cumhuriyetiniñ sıñırları Herson vilâyetine tikaran genleşsin. Añlatma oldumı? Çünki şimdi Qırım yarımada ya da Qırım Avtonomiy Cumhuriyeti şimdi bütünden yüzden yüz işgal etilmiş. Eger buradan eki rayon qoşulmış olsa edi, bu sıñırlar tikaran genleşecek, çoqlaşacaq ve burada, misal içün, bu Nazirler Şurası ola bilir, Qırım Nazirler Şurası, burada diger strukturalar ola bilir. İşte böyle bir planımız bar edi. Bu planımız bazıları tarafından böyle işte böyle destek etilmedi, qabul etmediler. Bazıları bunıñ etrafında da diskussiya yapalar. Tamam, bu olmadı. Şimdi bile beton kibi bunıñ yanında başlarımızı urıp oturmayıq da, başqa yollarnı arayıq. Her vaqıt areket etmege kerek, devam etmege kerek. Eñ önemligi bu yönelişimiz. Yöneliş Qırımnı işğalcilerden boşatmaq. Bu yönelişten uzaqlaşmayıq ve bu yönelişten keteyik. Bu aqta söz yürsetkende bir sual keldi. Продвигается ли вопрос в Раде о предоставлении крымским татарам-переселенцам земли в Геническом районе для компактных поселений? Ya da bu da unutıldımı? Bunı da Рада, Рада не рассматривает эти вопросы. Верховная Рада – это вопросы местных органов власти. Мы вышли с инициативой о рассмотрении вопроса выделения земельных участков для компактного обустройства по программе, которая сейчас обсуждается с турецкой стороной. Это программа «Тысячи домов». Тысячи домов для вынужденно переселенных лиц, ну так называется бюрократически в украинском законодательстве. Но пока еще программа эта не запущена, решения приняты, конкретики другой еще нет. Daa bir sual keldi, lâkin onı seslendirmezden evel rus tilinde men küçük bir netleştirme yapmaq isteyim. Mına siz ayttıñız ki, kerçekten de bizim birinci maqsadımız bu Qırımnı işğalcilerden boşatmaq, azat etmek ve öz muhtar cumhuriyetimizni anda yaratmaq bizim aslında ümütimizdir. Lâkin köremiz ki, bundan da evel aytqan ediñiz, Ukraina şimdi Donbass meselesinen oğraşa, anda olğan cenkni işte yatıştırmağa tırışa ve bu şimdi birinci sırada tura, bu cenkni anda toqtatmaq. Ya mına bu cenk anda ketkende, yani bu cenkniñ daa ne qadar onda devam etecegi belli degil. Yani bu süre devamında, bu müddet devamında Qırımda endi insanlar belkim adapte olıp başlar. Ya da ve sual böyle: Вы готовы выйти из коалиции, если Украина дальше ничего не будет делать, будет бездействовать по отношению к крымским татарам и освобождению от оккупационной власти? Если это человек, который задал вопрос, видит, что самый главный успех решения нашей проблемы это будет мой выход из коалиции в силу того, что в каких-то проявлениях наших политиков или президента, или партий каких-то я не соглашусь и хлопну двери коалиции, если этот человек видит, что от этого будет колоссальный успех, пожалуйста, пусть он со мной немедленно свяжется, я завтра утром выйду с коалиции, если от этого будет успех. Я человек, который, знаете, уже не просто долгие годы занимается, ну не занимается, который долгие годы в политике. Я считаю, что в политике можно быть бесконечное количество времени, и можно вообще ничему не научиться. Можно постоянно учиться, но всегда надо оставаться реалистом. Я человек, который в силу того, что продвижение возможно только тогда, когда ты не фантазируешь, и ты всегда выбираешь те пути, которые реальны сегодня, оставляя на завтра те, которые кажутся фантастическими сегодня, но завтра они также могут быть приблизиться. Я в этом случае я никогда не обрываю все двери или не закрываю все дороги для того, чтобы не остаться в гордом одиночестве среди выжженного пространства. Тогда вообще не надо, не стоит идти в политику. Не надо политике никогда не быть таким, чтобы кидаться из одной крайности в другую. Политике никогда не надо изменять своим принципам, но политике надо всегда считаться с тем, что методы, формы достижения цели корригируются в зависимости от поведения, позиции других сил политики, от соотношения этих сил. Это аксиома. Никто же не идет, скажем, я не знаю, там, ну, человек живет, допустим, у себя дома, и он хочет, чтобы за один год у него все выросло на огороде, но он знает о том, что если он сегодня не посадит дерево, то через 4-5 лет у него не будет плодов. Но он не требует от дерева. Ну, может быть, есть у него какие-то скороспелые сорта, где через 2 года он получает какие-то плоды. Но, как правило, эти деревья недолго живут. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Kerçekten de meraqlı bir sual cevap oldı. Kelecek sual. Мы знаем, вы работаете над кодексом сопротивления. Когда он будет уже готов для жителей полуострова? Ну, я меньше всего работаю, я знаю об этом кодексе. Мы буквально на последнем совещании рассматривали этот вопрос. И я знаю, что некоторые журналисты, давайте я их сейчас не буду называть, они мне не давали такого согласия, тем более я не буду их пиарить. Но в понедельник мы проводим очередное совещание при председателе Меджлиса крымскотатарского народа в нашем офисе. Мы обязательно, я надеюсь, они, может быть, меня смотрят, те, кто работает над этим кодексом, я надеюсь, что оно будет уже в окончательном виде, мы его опубликуем. Действительно, с моей точки зрения, получается очень нужный документ. Я даже в какой-то мере, ну, жалею и признаю то, что мы должны, ну, жалею, что мы это раньше не сделали, и признаю в этом какую-то нашу недоработку. Это просто, знаете, это кодекс, на который могут опираться очень многие люди, которые живут в Крыму. Там нет ничего невозможного, там никто ни от кого ничего не требует, там просто говорят: если ты хочешь остаться таким, посмотри, пожалуйста, может быть, ты будешь следовать следующим принципам. И там эти принципы изложены. Они практически ничем не отличаются, с моей точки зрения, от реального поведения подавляющего большинства крымских татар. Просто они, может быть, очень хорошо, удачно сформулированы. Я надеюсь, что мы на следующей неделе их опубликуем. Effektiv olacaqmı qırımtatarlar içün? Menimce insanlarğa bile tüşünmek içün, çoq derence tüşünmek içün bir sebep olacaq. Çoq çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve daa bir sual mına Nazirler işte kabinetinde bildirildi ki, ATRge yardım olaraq bir para bütçesi ayırıldı. Siziñ tüşünceñizge köre bu nasıl effektiv olacaqmı? Kerçekten de böyle bir yardım Men olacaq? bunı rusça cevapnı bereyim de, Buyurıñız. Episi añlasın da. Действительно, правительство, и за это мы ему благодарны, хотя нам очень долго пришлось всем вместе работать для того, чтобы, ну, все это соответствовало нормативной правовой базе. Правительство приняло решение оказать помощь в финансировании отдельных затрат телевизионного канала АТР. Это очень существенно. Речь идет о аренде спутникового оборудования, речь идет об аренде ваших студий, речь идет о возможном приобретении оборудования, хотя представляю, как это будет трудно пробить через Министерство финансов. Речь идет о возможном приобретении вами контента, то есть очень высокохудожественной ну, продукции, в частности фильмов, но здесь речи нет о вашей зарплате. Здесь нету речи о многих других позициях, без которых не может обойтись любая организация. И поэтому, если нас слушают такие люди, которые в состоянии помочь АТРу, пусть они добавят свою помощь к тому, что уже выделило э, правительство Украины. Правительство Украины в этой ситуации этому каналу АТР, в общем-то, выделило то, что могло. Büyükten büyük teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız efirimizge kelip suallerge cevap bergeniñiz içün. Men, maña ise rejissörlarım ayta, endi 45 daqqadan çoq oldı efirimni yekünlemek mecburiyetim. Çoq sağ oluñız. Şimdi tüşünip qaldım da, suflörda daim olğanı kibi, şimdi siziñ ruhuñıznı sanki köterecek küçük bir metin yazılı. Efirimniñ soñunda onı oquycaq edim, amma şimdi vazgeçtim. Suflördan oqumaq degil de, göñlümden keçken şeylerini aytmaq isteyim sizge. Belki bu qız tek 20 yaşında bizge aqıl ögrete dep tenqit eteceksiñiz meni. Faqat kene de aytacam. Kerçek, yeter artıq bom-boş quru çağıruvlar. Zaten iç kimseni diñlemez ki bizim millet. Er birini bu duşman toqunmağance, evine kirmegence sesini çıqarmaz ki bizim millet. Sabır etip otura bizim millet. Sözni çozmaycam. Menim tek aytmaq istegenim şu. Şimdi vatanımızda kün-künden bizge qarşı aqaretler, repressiyalar çoqlaşa. Yarımadada vaziyet kerginleşe, bunı körmeysiñizmi? Ğururıñız bularnı seyir etip oturmağa nasıl razı ola? Başıñıznı bir çevirip, tarihımızğa bir baqıñız. Sen milletsiñ, bir vaqıtlar Moskvada at oynatqan, aciz qalğan getmanlarğa yardım qolu uzatqan. Bugün ne içün anda-mında qorqıp-pısıp yüresiñ? Öz yurtuñda suçlu kibi boynun qısıp yüresiñ.